Salam serakup semua. Begulai aku Marzela Sigai ba Berita Iban TVS pukul 7 malam kena ke 4 Februari 2021. Kita terus ngagai isi berita. Perintah mesti ngiga siti cara ti engkeman ianya ngau nentuka ekonomi semampai dijaga ngau penghidup rakyat terus dikemerat. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka cara ti pemaduk manah nakak kedai tu ianya ngemenarka sektor ekonomi terus beroperasyen serta berjalaika standard atur pengawal SOP ti teriat dikena mutuska rentayan penyakit berampit COVID-19 kedai tu udah bisik ba Palan Gawak, kandang genturung peniau engau ba dalam komuniti. Kerajaan perlu mencari satu kaedah. Satu kaedah yang dia katakan berimbang, iaitu memastikan kehidupan ekonomi rakyat terus terjamin dan nyawa rakyat terus dilindungi. Kaedah yang terbaik pada masa ini ialah membenarkan sektor-sektor ekonomi perlu ataupun essential economic sectors untuk terus beroperasi dan pada masa yang sama melaksanakan SOP yang ketat untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 yang sudah pun berada di tempat kerja, di kawasan kediaman dan di dalam komuniti. Kelimpah harinya, ia megak ngelalau pengemeran industri ngau mensia mayu terus ngasih ke standard atau pengawak SOP te udah ditetap ke perintah dikena nentu ke pengawak dagang terus beroperasyen lalu ulih mantok mutus ke rentayan COVID-19. By not shutting down the economy during the movement control order period. So please reciprocate this gesture by complying strictly with the SOP so that we can ensure business and trade will continue to operate while at the same time help break the chain of COVID-19 transmissions at the workplace and in the community. Ia masuk ke jakutnya Maya Jakub pesan khas Menteri Besar Maya Ari 4. Lebih 100 ikut peranak rumah panjai. Kebisik 20 pintu di rumah Sawai Ulu Sungai Sengan Sibu. Napi mayuh penanggul kelebih lagi bak sukut pemakai. Semanjai timpuh atur nagang pemindah diterit ke kenya beberapa hari ke udah. Tuan rumah panjainya Sawai Anak Gawung Mada, sidak nang berguna ke barang pemakai ninteng hari, laban kenarai ulih mindah kini-kini maya ke diatok. Koya Mada, diatok sidak nak cukup bekal pemakai, lalu nadai ulih mindah berbeli ke barang, laban tebal agik, sidak tok ari raban kurang berpenatai pemisik, ke diau bak menua pesisir. Sekali bisa udah berai pemakai, sidak hi GPS deh. Berau mesan ni kas kambut deh, 20 kilonya. Padin dua tin. Mi se 6 itiknya deh. Nama sebungkus telah 6 5 itik dalamnya deh. Gula 2 paket. Nyak mute baik minyak se kilo. Nyak mute tu baik orang sidak GPS baik ke kami tu nya nadai. Tu deh ke kerja ko deh nau. Ya ke bak company besarnya. Bisa mesuhat kami udah nadai masuk ke Sibu Jaya. Jadi ya ke kerja semek-semek nadai ke bisa terjual nadai berjual tu deh ko deh. Bisa sayur, bisa buah, nadai, nadai dijual bagi yang semua utainya. Tambah megak sidak nangi serta irau ke laban rumah panjai sidak kontak semak ngagai dua buah rumah panjai ke bersemak nurnya bisik kes positif COVID-19 kelimpah nadai ulih berjalan ke pengawak bukai bakal berjual utai tanam tek sebagi hari pun penatai pemisik peranak rumah panjainya. Seberapa sidak kalak diberi bantuk pemakai maya bulan Januari nyin tadi, tajak pihak bekalnya nak cukup ungkup sidak ke mayuh tubuh di Sangkung. Kami akan beli ke Sibu Jaya pun boleh nak jauh dari rumah ke Sibu Jaya dah. Kira 6 kilometer. Sibu Jaya nya tutup bagi orang luar ngah nak tahu tama. Madi bisi permit orang kerja ke baru boleh tama kini ke boleh makai nak ada itu. Nalmu main pesan ke bentuk. Sidak ngarap ke ulih diberi bantuk lengkas laban gaya penghidup sidak nyau majak tusah laban nadai ulih ngerja pengawak kebukai kelimpah ditagang pemindah. Nyak alai sidak ngarap ke upis perintah, agensi kebekawal ulih berarti ke penusah ke ditapik sidak ke diatok, benung dalam atur nagang pemindah seraya mutus ke pengelekai COVID-19 bak kandang menuanya. Gerempung Bangsa Dayak Sarawak SDNU Sibu. Mansutka penerang kena Hari Empat bekaul enggau bantu pemakai ti dipinta ungkup mensia mayuh ba rumah panjai. Chairman gerempung nya Chambai Lindong madah, sekumbang atur nagang pemindah PKP 1.0 dipejalaika ba Sibu, SDNU Sibu semampai gawa enggau Opis Residen, Opis Pelilih Menua Sibu sereta ijinsi perintah ke bukai ngambika nyaga sukut pengelikun, pengerai enggau pengelantang mensia mayuh kelebih agi peranak rumah panjai ba kandang menua pesisir. Iya mega nerangka Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak, JPBB, Pampang Sibu semampai bebendar gawa nyengkaum maya ujung minggu ngaduka semua peminta bantu pemakai di Sibu sereta ngiga chara nganjung bekal pemakai ngagai mayuh bengkah genturung pendiau. Nangkan ke nya, Opis Residen enggau Opis Pelilih Menua Sibu mega madah SDNU bisi nyuaka lis 1350 iti nama tang semina 710 ruang bilik aja ke diatu udah nerima bakul pemakai. Mayuh rintai nama dalam lis nya mega udah dipasuk ke dalam lis penerima bantu pemakai ba Palan Servis Kunsil Negeri Dun Nangka. Berebak enggau nya ungkup sida ke bedau nerima bantu pemakai, SDNU ti nyadi kaban strategik Opis Residen enggau Opis Pelilih Menua Sibu dikearapka ulih mantu sida nganjung bakul pemakai ngagai peranak rumah panjai ke bedau bulih bantu nya enggau naka pengelekas. Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham nyemetak madah gaya pengidup ti bepengerai enggau beperesa entara pekara ke patut diambi dikena nagang sereta nyeliahka penyakit kanser. Ku iya baka penyakit kronik ke bukai, kanser mega bisi faktor ke sama. Iya nya 1/3 pemati dikaitka enggau pemerat tubuh lebih ari ke patut kelimpah kurang bejalaika aktiviti ke bepengerai. Taja pia, KKM ngambi chara bejaga-jaga ke terit ba semua fasiliti pengerai dikena nentuka SOP dipejalaika maya betemu lutur enggau perubat pesakit kanser sereta nentuka sida nerima perubat nitihka timpuh ke udah ditetapka. Betemu baru. Bisi 6 pemesai enggau 120 raban tetap enggau volunteer Regimen 511 Soldadu Wataniah dikerah dikena negapka tikas atur nagang pemindah PKP di Pelilih Sibu, Sarawak. Ini adalah anggota yang terpilih dan mereka merupakan anggota Regimen 511 yang pertama akan diaturgerakkan luar daripada kawasan 3 Brigade, di kawasan yang mana mereka ni diambil daripada batalion-batalion yang berada di Kuching, Semantan dan juga sejauh Sri Aman. Koya rabannya dekat dengkah babaru atur niaga operasi Op Penawar Bridges ke-9 Infantry Malaysia. Kawasan 9 Brigade dan mereka semua ni akan diletakkan di 8 SJR yang telah dikenal pasti di Sibu oleh Panglima 9 Brigade dan penerimaan mereka di sana akan diterima oleh Panglima sendiri dan mereka akan ditaklimatkan tentang tugas dan misi yang akan mereka laksanakan di Sibu nanti. Kak minta rabannya serta volunteer ke berkawal sentang guna nyaga disiplin ngau ngasi ke standard atur pengawal SOP semanyai berjalai ke tanggung pengawal. Koya nerang, rabannya megah udah berperesa COVID-19. Pengawal ngelepas ke raban tu udah dipenyadi ke Panglima Bridges Ketiga Infantry Malaysia, Jeneral Dato' Anzar Ahmad Seraya dikemataka Komander Regimen 511 Soldadu Wataniah, Brigadier General Abang Muhammad Abang Marzuki. Nangkan kenyak Lieutenant Colonel Muhammad Nazri Ismail minta mayuh agi raban volunteer datai ngeriput kedire dikerah laban kawal aris dadu ngau volunteer enam berguna amat maya kediatu. Bayar kedua ungkup penerima skim i-Sinar kategori 1 K1 KWSP dekat berengkah kena hari 4. Tu ngawal 2.5 juta kaban ke alai peminta sidak ulih boleh pemendar. Peminta skim mengeluar ke duit turut pengerja pengawal KWSP kaban dalam akaun satunya sebenarnya udah nerima bayar keterubah sidak maya 5 Januari nyen tadi. Kaban KWSP te boleh pemenar peminta ba i-Sinar kategori 1 ianya sidak te automatik bolehnya. Peminta tu ni te ke penetap KWSP bakal sidak te lenyang penatai pemisek atau kekurang pemisek penyampau 30%. Kaban ungkup kategori tu nak ibuh merek sebarang dokumen maya ngenatai ke pemintanya. KWSP semina manding ketikas penatai pemisek nengah meresa dalam rekod setiap pemayar KWSP. Nangkan kenya, Peminta i-Sinar ungkup kategori 2 mesti bisi dokumen sukung ke bukai. Raban peminta dipelabaka nemu sentang status peminta sida bulan Februari tu enggau penerang ke silik ulih dipeda ba laman web rasmi KWSP. Penemuai Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin ke Indonesia hari 4 dijaga terit ngau ngasi ke standard atur pengawal SOP berkawal ngau nagang pengelekai COVID-19. Wisma Putra dalam siti penerang madahka delegasi Malaysia nak ngemenarka berjalai ke diri ngagai palan bukai kelimpah hari palan rasmi lalu semina dikemenar dalam bilik belama semanya diau ba palan rasmi nur nemuai. Nite ke penerang narai sesi bertabik jari, beberap ngau berteguk jari semanyai penemuai rasmi ya, ngau perintah Indonesia udah merek jamin dekat ngatur penemuai rasmi tu dengan SOP COVID-19 keterit. Nyajak lansak berita Iban Arya Kumar Zela Sigai. Marah ke diri mupu dulu. Terima kasih.